Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗ республикӑра пурӑнакан Турра ӗненекен ҫынсемшӗн пӗлтерӗшлӗ кун пулчӗ. Шупашкарти Введени чиркӗвне пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн ҫӗрмен ӳчӗн пайӗ ҫитрӗ. Ӑна ятарлӑ арчара илсе килчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ асатте-кукаҫисем те Турӑ ҫӑлса хӑварнине калаҫҫӗ. Ӑна ӗненни, пур вӑхӑтра та кӗл туни салтак пурнӑҫне сыхласа хӑварать. Пысӑк асап тӳснӗ ҫӗнтерӳҫӗ Георгийӗн турӑшӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнчи кашни Турра ӗненекен паттӑр ҫумӗнче тесен те йӑнӑш пулмӗ. Хӑшӗсем чиркӳ пиҫиххине те ҫыхса ҫӳреҫҫӗ. Пачӑшкӑсем пырса кӗлӗ вулани вара салтаксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мотострелоксен 1251-мӗш полкӗн командирӗ Владислав Матузас пӗлтернӗ тӑрӑх, салтаксем ҫӗнӗрен тӗне кӗни те пулать. Паттӑрсене сӑмахпа кӑна мар, ӗҫпе пулӑшни пушшех пархатарлӑ. Ҫӳлти аттемӗре ӗненни ятарлӑ ҫар операцийӗнче арҫынсене вӑй парать. Вӗсем тӑшмана хирӗҫ кӗнӗ чух йывӑр лару-тӑрура анне е Турӑ пулӑшсам тесе сӑхсӑхаҫҫӗ. Салтаксем кӗлтуни кӑна ҫителӗксӗр. Пӗрле сӑмах яланах вырӑнлӑ. Паттӑрсемпе вӗсен ҫывӑх тӑванӗсем те кӗлтуни, Турра тархаслани, унран мирлӗ пурнӑҫа тавӑрма ыйтни ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатать, чӗрӗ-сывӑ тӑван киле таврӑнма пулӑшать. Кун пирки Введени чиркӗвӗнче Савватий митрополит та аса илтерчӗ. Каждый из нас в своей семье должен вознести молитву к Богу и также к великомученику Георгию о том, чтобы он умолил Бога о даровании нам мира. Раҫҫей Патриархӗ Кирилл пилленипе ҫӗнтерӳҫӗ Георгий хӑватне ҫӗршыври 89 региона тата 100 хулана ҫитерме палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш Енрен юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче каҫхи ҫичӗ сехетре Мари Эл Республикине ӑсатӗҫ. Унччен вара ҫар ҫыннин хӳтӗлевҫине тархаслама май пур. Юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ирхи вунӑ сехетре Введени чиркӗвӗнче пӗрремӗш кӗлӗ пулчӗ. Ӑна Савватий митрополит вуларӗ. Ҫитсе курайманнисем Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфир пӑхса кӗлтурӗҫ. Введени чиркӗвӗ ҫӗрлечченех ӗҫлет. Ҫавӑнпа ҫынсен ӗҫ хыҫҫӑн пырса кӗлтума та май пур. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.